Siswo Karyo Budoyo. Adalah seorang anak manusia yang mempunyai ilmu berdiasi. Mewujudkan segala civilisasi sebagai yang agung. Siswo Karyo Budoyo. Memberikan suatu inovasi sebagai budaya Banyuwangi dan juga memberikan niat untuk bertambah budaya Banyuwangi yang selalu disebut oleh alat budi bangsa, sementara malah yang bersuara akhir baru menurut di antara rongga-rongga udara, menyusuri di antara ranting-ranting pohon, menyusuri di antara semak-semak belukar, bahkan terbang di antara awan dan juga menari di antara bintang dan bintang. Itulah kehidupan yang terus berjalan, bagaikan air yang mengalir, kadang berhenti, kadang berputar, berhenti berputar, berputar dan terus berputar, bagaikan putaran cakra. Kami pun tak pernah peduli, dan di luar mendengar suara burung yang patah sayap. Mewujudkan satu cita-cita melestari budaya, melestari Siswo Karyo Budoyo. Studi terus berlalu dan tiba saatnya Siswo Karyo Budoyo. Siswo Karyo Budoyo. Siswo Karyo Budoyo. Ayo bergoyang, ayo goyang, ayo goyang Cilik. Ayo kencang, ayo goyang, Asik.